Marsen o peus gwelet dija ur film Asterix jet ur Vikinget. Met jo, oui oui ya, ur Vikinget jet o bigi milvrudet anvet Drakar. Jet o barv hir-spontus, lan hag orev, hag o zo-kowarn jet davgorn mosse. Aha, yon peus net cheta? Ne vo ket lakaat ur goj ar anv ur bigi bremañ, mes ar un toko kornek rak ur raksoñje. E gwirionez eo bet toko ur viking-gut el iner chentor. Aveit ur re binvit chañ chen modral ne oa ket tok ur bet jeté peurliesañ. Pe unan eler. Ni war net chen efedus. Perak eo bet lakaat kornioù ar ozokao un tammech e pebler neuzen. Dieze gouiet a ven ima orin ur soncheu, met perak ima chen brudet, ya. Un 19vet kantvet, ne oa ket golf plan penaos e oe toko warn ur vikinget. Ha pe oe beuret o skeudennaouain, e oe bet faltaziet ur bochat traoù, de skouer. E triwec'h kant ser hanterant. Ur leour a Vro-Sued, August Melstrom, en doe lakaat div askell ar ozoko warn. Per ne seblantat chebout juir natchet. Mes aveit do lakaat de vout fromusor, e oe bet lakaat kornioù jet arzourion aral. Hag e triwec'h kant c'hwezek ha tri-ugent e oe bet krouet un opera milvrudet savet jet Richard Wagner, Wallen un Nibelungen. Ha dibabet e oe bet lakaat kornioù ar zoko-warn un arzourion treuzwisket e vikinget. Un operasion en doe graet berr ha lakaet e oe bet ur cheudenn-se ba penn an dud. Mes aveit lâret ur wirionez e oe marsen toko-warn kornek jet ur vikinget. Ma vize bet juir e vize bet aveit ur lido religiel hepchen. Ur vartezeadenn eo avet poent kier ne cheu tok ur bet elsen a zo bet adkavet betegen. Modral e oe toko kornek jet ur ralionet. Mais ne oe cheu div askel jeté koulskoude. Un histoire a rale.